Quand Yeda toque, quelque chose vous les brise. Comme toujours, tu te dis que c'est à cause de la crise. Que Dgansival t'es noir et sans avenir. Sache que l'on se sent mieux quand on essaye d'en rire. T'inquiète pas, à cette émeur quelqu'un pour te consoler. Sur qui tu peux compter sans jamais hésiter. Qui lui sera toujours Iferstanta pour t'écouter. Sans jamais commenter et encore moins juger. C'est toujours dans ces moments noirs où t'as perdu tout espoir que cette guérinisse folle créature mais indispensable vient te voir, qui est venue de son plein gré sans rien avoir demandé. Comme Aimer, elle fera toujours tout pour t'épauler. Car cette amie tient à toi comme toi tu tiens à elle. Oui, c'est bien d'un ami qu'on parle qui pour chacun est fidèle. Bien qu'il ait manque mole difficile de le trouver, tu finiras toujours par le rencontrer. Mirlas sina familia metus, und solta sina freunde. On dit que la force d'une chanson ne réside que dans un seul son, celui mêlieux et doux de l'amour. Ah, franchement, quel beau discours. Furum sophil reda. Mais la plus grande force d'une chanson réside dans l'agressif et brutal son d'un cœur brisé qui est en peine, de cette si grande peine qui devient haine. Furum net sophil lipt. Et trempe-y ta plume alors que tu... Désolé. Alors utilise comme encre tes larmes amères et trempe-y ta plume alors que tu désespères. Surtout non, ne les retiens pas et pleure, car tu es apprenti et ton maître est la douleur. Pour ton génie, frappe-toi de cœur et fais-y sortir la douleur. Et écris cette agressive symphonie. Une mama der boum boum stand, boum boum stand, et boum boum stand. Ah, il y a du hardcore dans la classe, dans la salle là. Qui ne sera jamais fini, mais sera celle de l'éternelle destruction, et un jour la haineuse inaction aura de ton cœur totalement brisé les morceaux un à un ressoudés, et ce jour-là, ta haine et ta peine ne seront plus que amies lointaines, et tu auras complètement oublié cette fille qui t'a totalement brisé, mais en attendant continue, ta haine n'a pas été entendue.